Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Ogeken kami sekali nari kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta i bas Imamat 19 ayat 1 seh 3, bage pe ayat si pe-32-ken. Undang-undang kerna kebadian ras keadilen. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku, Tuhan Dibatandu, badia kap. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat, bagi si enggo Kuperentahken. Aku kap Tuhan Dibatandu." E maka i bas ayat 32, "Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku. Aku kap Tuhan." Terjeng jenda. Tema si seh man banta, mehamat man si enggo metua. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adina sinen ku bas Imamat enda, Imamat enda isina e me kerna undang-undang imam si harus ipatuhi bangsa Israel i bas ia ndalani kegeluhenna. Subuk i bas ia ersembah erkiniteken man Dibata, bage pe i bas ia ndalani wari-wari kegeluhenna. Lit aturen-aturen si harus isehken bangsa enda, janah e rehna i bas Dibata nari. Gelah alu bage, arah kerina kegeluhen bangsa Israel, baik i bas ia ersembah man Tuhan bage pe i bas kegeluhen si tep-tep wari, tetap banci min teridah identitas kalak enda sebagai bangsa pilihen, bangsa si enggo ipeserap Dibata, bangsa si enggo ngaloken perkuah ate Tuhan. Alu carana nggeluh i bas Kata Dibata, sura-sura Dibata. Terlebih-lebih i bas pengogenta enda, i bas pasal 19 enda, adina sinen i jenda, banci sikataken maka i bas pasal 19 enda, i jenda ipaparken, ituriken, ipetangkas, kerna kuga cara-cara ntah pe teknis i bas ngelakoken ndalanken 10 perentah Dibata si ndube enggo ibereken Dibata man bangsa Israel erkelang-kelangken Musa, segelah ipatuhi dingen idalanken bangsa Israel i bas kegeluhenna. I jenda ipaparken, ituriken, iterangken uga seharusna bangsa Israel e banci nggeluh ndalanken undang-undang si enggo ibereken Dibata i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Janah enda seh man banta i bas wari si sendah arah perpulungen jabu-jabunta. Sebab adi ndube bangsa Israel e me bangsa pilihen Dibata, kam ras aku kita anak-anak Dibata, e me bangsa si enggo iserapken Dibata, jadi sikerajangen Dibata. Si seharusna pe tetap banci nggeluh i bas keselamaten si enggo icidakken Dibata, e me alu nggeluh erkiniteken man Tuhan, nggeluh alu setia i bas perentah Dibata, nggeluh alu bujur, adil, dingen dem kekelengen i bas kegeluhen enda. Salah sadana keharusen nggeluh anak-anak Dibata si enggo ngaloken keleng ate Dibata. Uga kita hadir i bas kegeluhenta, lako banci sikeleng-kelengen, khususna i bas wari enda sue ras bahan PJJ-nta. Uga kita tetap ncidahken kekelengenta, kehamatenta nandangi kalak si enggo metua. Benaken i bas orang tuanta i tengah-tengah jabu, bapa nandenta, si ndube enggo mpebelin-belin kita, si ibahan Dibata orang tuanta e jadi dalan lako mpetubuh kita ku tengah-tengah doni enda. Mulai kita i bas bertin ipekena-kena, ijagaina, seh tubuh ku doni enda. I bas kita ngerehken belinna, uga ikelengi orang tua, ijagai orang tua, itatang-tatang, itatah-tatah. Kerina keperlunta icukupi, seh maka banci kita mbelin bagi si genduari enda. Enda ngatakenca maka luar biasa situhuna keleng ate Dibata arah orang tuanta man banta. Lang adi sibandingken ras rubia-rubia, ya, banci sikataken kita adalah makhluk yang lemah. Adi rubia-rubia, bage tubuh anakna banci minter kiam. Adi nurung, bage naper naruhna, banci minter erangi. Kita manusia lah, tapi harus melewati berproses i bas danak-danak nari, beranjak dewasa seh enggo metua. Uga kita tergantung nandangi orang tuanta, tergantung nandangi keleng ate orang tuanta. Janah e mereken sada pelajaren man banta, maka kita tetap harus nginget kekelengen, perhatian, bage pe pengorbanen si enggo isehken orang tuanta nandangi kita i bas kegeluhenta sebagai anak-anak. Enam si ipeseh i bas pengogenta i bas wari si sendah nandangi bangsa Israel bage pe nandangi kita. E maka si peduaken, labo terjeng mehamat nandangi orang tua si enggo mupus kita. Bapa nandeta i tengah jabu, tapi i bas ayat 32 ndai, mehamat nandangi kerina kalak si metua, si tuan asa kita. Enda menyangkut ku bas perilaku sosial. Selaku anak-anak Dibata, uga kita hadir i bas perjumpanta ras kalak si lebih metua ras kita, ngasup ncidahken kehamaten. E salah sada panggilenta, keharusenta nggeluh selaku anak-anak Dibata. E maka mari sinen kai nina Dibata sue ras perikopta i bas wari si sendah. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam erkiteken Aku Tuhan Dibatandu, badia kap." Si pertama lebe si jadi perentah Dibata e me uga bangsa Israel sebagai bangsa pilihen nggeluh i bas kebadian, hidup di dalam kekudusan karena Allah itu sendiri adalah kudus. E keharusenta sebagai anak-anak Tuhan. Kewajibenta sebagai anak-anak Tuhan e menjagai kerina kegeluhenta enda tetap badia. Badia ertina kai? Badia ertina murni, tidak tercampur baur dengan dunia, tidak terkontaminasi dengan hal-hal yang tidak baik, dikhususkan, dipilih guna jadi kemuliaan man gelar Tuhan. E artina badia. E maka enda lebe si perlu sijaga i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Adi dirinta enggo kita ngasup njagasa nggeluh badia, perukurenta pe perukuren si badia, cara nggeluhta pe cara nggeluh si badia bagi si ngena ate Tuhan, enggo pasti i bas kita ncidahken kekelengen kehamatenta man kalak si deban, khususna man orang tua, bage pe kalak si tuan asa kita, enggo ngasup kita ndalankenca. Enda maun la bage. I bas kita ncidahken kehamatenta nandangi kalak si deban, i bas kita erkekelengen nandangi orang tua, langa badia i je, lit denga rusur i je ketidakmurnian. Erkiteken mela idah kalak, erkiteken melala ertana. Bicara lawes pe pagi orang tua e, me melala nge man bangku ateta, sebab enggo kukelengi. I bas kita mehamat man orang tua, maun lit i je pekulah-kulah, labo arah pusuh si bersih. Enda sura-sura Dibata. Maka pusuh ukur ras kegeluhenta lebe badia. Seh maka i bas kita ncidahken kekelengenta, kehamatenta pe, kerina e erpalasken ukur si meciho, ukur si ersuruh, erkiteken kai? Erkiteken kehamatenta ka nandangi Dibata. E maka si peduaken, kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah arus nginget wari Sabat bagi si enggo Kuperentahken. Adina sinen i bas 10 pedah Dibata, i bas pedah si peempatken ikatakenna, "Pebadiakenlah wari Sabat." E maka i bas pedah si pelimaken ikatakenna, "Mehamat dingen kelengilah orang tuandu, maka cawir kam metua, maka ipegedangken Dibata umurndu i bas negeri si ibereken Dibata man bandu." Ertina kai? Wari Sabat e bersangkut paut ku bas kehamatenta nandangi Dibata. I bas kita nginget kerina perbahanen Dibata, wari Sabat e menjadi wari khusus guna kita banci ersembah man Dibata, muji Dibata, mpermuliaken Dibata, ngataken bujur man Dibata i bas kegeluhenta. Janah arah pengogenta enda banci sikataken maka Kehamaten nandangi orang tua, kekelengen nandangi nande ras bapa, itu juga adalah ibadah. La lit gunana kam tutus erkebaktian, kam tutus erminggu, ietehndu kerina Kata Dibata, adi i bas kinata, perilaku moralta, kelakuanta, kekelengenta nandangi orang tua, si ndube enggo mpebelin-belin kita, labo teridah i je kekelengen e, sia-sia kap ibadahta nandangi Dibata. E maka i jenda ikataken Dibata, "Hamati orang tuandu, janah inget wari Sabat." Berarti menghamati orang tua, banci sikataken itu adalah sebuah ibadah. Alu menghamati orang tua, engkelengi orang tua berarti kita ngehamati Dibata. Engkelengi Dibata i bas kegeluhen enda. Rusur sibelasken bahwa orang tua e me wakil Dibata, perpanjangan tangan Dibata, saluran kasih Allah untuk mendidik, membesarkan kita seturut dengan kehendak Tuhan. E maka enggo sepantasna kita mehamat nandangi orang tua. Uga adi orang tua e la bagi ukurta panditana. I jenda la ikatakenna, "Mehamatlah kam man orang tua, man bapa nandendu, si erkiniteken, si mehuli." Lang. Tapi tuntuten nandangi kita anak-anak Dibata, mehamat nandangi nande bapa. Subuk bagi ukurta ras la bagi ukurta. Mungkin kita ada yang kecewa dengan orang tua kita. Tapi sebagai anak-anak Dibata, kita iajuk, ipegegehi, i bas arah bahan PJJ enda wari si sendah, lako ngehamati orang tua, bage pe kalak si tuan asa kita. Sekali pe, ya mungkin la ia nandai Dibata. Mungkin la tehna mehuli. Mungkin la lit si banci siusih i bas ia. Tapi adi kita anak-anakna erkiniteken si banci mehuli e, ya banci saja e dalanna kari, banci ia erkemalangen man Tuhan. Banci ia robah i bas kegeluhen enda. E si harus lit i bas kita. Engkelengi nande bapa, e lebe si pemena, e maka mehamat nandangi kalak si deban. Labo mungkin kita banci mehamat man kalak si enggo metua, kalak si tuan asa kita, adi nande bapanta pe labo sihamati, labo sikelengi. Labo mungkin banci kita ngerana sikap man kalak si deban. Adi pengerananta man orang tuanta pe labo sikap. E maka enda lebe. Uga kita mpekena-kena kegeluhenta sebagai anak-anak i bas ncidahken kehamaten ras keleng ateta nandangi orang tua. Enda me si jadi persinget man banta i bas wari si sendah. Sebagai anak-anak Dibata, mungkin genduari enggo ka kita jadi orang tua. Uga kita memperlakuken orang tuanta, e kam pagi sialoken i bas kegeluhenta, sebab uga? Sebab anakta me idahna, inenna. Bapa nandengku e uga ka nge perbahanenna nandangi nini ras bulangku e ate. E maka kai si siusihken, e kam pagi si seh man banta. Adi sikap mehamat erkekelengen kita man orang tuanta, tehlah kita, yakin kita bahwa anakta pe pagi bas jabu mehamat ka nandangi kita. Janah arah kai si banna man banta e pagi, malem ka atena. Sebab kita pe kan, arah kerina kegeluhenta, malem ka ate orang tuanta si ban. Labo orang tuanta menuntut. Kuakap bicara sungkun pe kerina orang tuanta si enggo saitun, ya, kai nge arapenndu nandangi kami anakndu si nguda ninta, kuakap labo melala kal tututenna. Si pertama lebe ya, erkemalangen anakna man Dibata. Si peduaken adi enggo erjabu ya, sikap ersada arih la si rubat-rubat. La melala tuntutenna. Tapi terkadang kita si la ngasup ncidahken kehamaten ras kekelengenta nandangi orang tua. E maka lit piga-piga hal ate kami ngatakenca i bas paksa enda. Si pertama lebe, ngehamati orang tua, erkiteken ia e me wakil Dibata. E maka kalak si la mehamat man orang tua, berarti la mehamat nandangi Dibata. Sebab arah orang tua me Dibata ncidahken kekelengenna ras sura-surana nandangi kita. Si peduaken, kita sebagai orang tua, Adi kataken kita sebagai wakil Dibata, ya mari ka sipakeken e. Sibabai anak jabunta lako nandai Dibata alu payo, nggeluh i bas kebenaren kata Dibata. Sipeseh kekelengen e bagi si isuraken Dibata. E ertina kita wakil Dibata, ola kari ninta kita wakil Dibata. Melala kangkak genduari, si enggo metua enda mpebelin. La kin tehndu aku enda wakil Dibata, orang tua itu wakil Dibata. Tapi cara hidupnya, cara keimanannya, cara ndidik anak, engkelengi anak, la bagi wakil Dibata. E maka kata Dibata enda pe ipersingeti ka kita sebagai orang tua. Adi sisadari kita wakil Dibata, ya hiduplah seperti wakil Allah bas kegeluhen enda. E maka si peteluken, mehamat nandangi si enggo metua. Uga kita belajar untuk mengerti mereka. Adi marenda sanga kita danak-danak, mereka begitu mengerti kita. Banci ka siinget sanga kita bayi denga. Labo kita beluh mindo man, mindo minem, ngataken muas, ngataken mesui, hanya dengan tangisan. Tetapi betapa mereka mengerti kita tuh. Iangkaina. Genduari kita, uga. I bas situasi orang tuanta, secara umur enggo meganjang, secara perukuren lanai bagi si gelgel, secara kesehatan enggo turun, pengenen enggo urak, pemegi pe enggo kurang, penginget pe lanai bagi si nai. Bagaimana kita maklum dengan keberadaan mereka? Salah sada caranta lako banci engkelengi ras mehamat. Adi labo kita maklum soal keberadaanna, teklah kita. Labo kita ngasup mehamat dingen engkelengi orang tuanta bagi si ngena ate Tuhan. Enda lang, bas pengerananta pe maun-maun, kitik ukurna siban. Bicara lit tenahta, nande bapa baba kari sitik enda. Adi reh kam ku rumah kami, e maka reh orang tua ndai, lupa ka aku maba tenahndu ndai, nakku, nina. Ia gelang kin pe kam. Enggo pengingetndu e enggo man pekenan e, ninta. La siukuri, mbages-mbages. Ma wajar nge kakndu bas umurna si metua e kurang pengingetna. Ma banci sibayangken bicara marenda danak-danak kita babana ku juma lupa ia mbabasa mulih. Gua tete. Belajar maklum, memahami situasi mereka. I bas pengerananta. Asa bancina siamparken ranan, si banci erbanca malem atena. Ula sibelasken sembarangan, ula siban ia megelut. Ula siban ceda pusuhna alu pengerananta. Sebab la jarang siidah. Lit ka kuan-kuan bas kalak Karo. Ercakap denga orang tua e. Kai ka andu nina anak e? Ia langkin pe kam nande, lopalah mbuesa ngerana. Langkin pe enggo mbau taneh, nina. Gua me ka andu bage. Ngamparken rana alu payo. Bage ka pe i bas situasi kegeluhenta genduari enda. Uga kita sebagai anak-anak Dibata ngasup ncidahken sitik keleng ateta nandangi ia. Adi sinen orang tuanta Saitun, adi enggo lit kempu bas jabu, ia tedeh tena rusur kempuna e. Uga kita i je memberikan ruang man bana, lako banci menikmati kemalemen ate arah kegeluhen kempuna e. Apa bage ka? Labo pindona melala kal bas kegeluhenta. Labo harapkenna kal siulihken kerina. Mungkin genduari lit orang tuanta si sangana sakit, kurang kesehatenna, uga ka kita mediate i je. Labo ituntutna kal harus kita menjaga dia 24 jam, la. Sada prinsip. Adi aku secara pribadi, tupung orang tua sakit, ula kita mencungut i je. Ula kita kelesehen i je. Ola merasa itu adalah beban. Sebab engkai? Kune kenca orang tuanta sakit, magin, itu adalah kesempatan kita untuk menyatakan kasih kita. Tanda kutip ban kami, mengembalikan sedikit kasih sayang mereka. Adi tupung sakit ia, "Sulangi kam nande, sulangi kam bapa," nina. Nggit ia sulangi, lang tupung sehat e, "Sulangi kam," nina. Lo ia nggit e. Pakaikan itu menjadi sebuah kesempatan. Gelah malem atena. Bage pe i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Mari kita belajar menghargai kalak si enggo lebih metua asangken kita. Mawan la gia payo pengeranana e, la man suguken. Mawan i bas kita perjumpanta ras ia, berikan kesempatan buat mereka. Lako nehken sura-surana, lako nuriken isi pusuhna. E caranta ngehamati kalak si deban i bas kegeluhen enda. Amin pe mawan labo payo si turikenna, ya ula si ikutken. Saja uga kita tetap ngasup ncidahken kehamatenta. Kehamaten i jenda bahasa aslina e me yirat, si ertina takut dalam rasa kagum dan hormat. Si hormati ia tetap i bas kegeluhen enda. E makana man bandu pe orang tua kami si enggo saitun paksa enda. Ntah kuga gia sekali kami anakndu si nguda enda, ola kal e erbanca sangkut ukurndu kerina orang tua kami. Ntah kuga gia kecibal kami genduari enda, ntah kidauhen gia anak ras kempundu e, ola e erbanca kurang semangatndu i bas kegeluhen enda. Berarti kam sukses i bas ndidik mpebelin-belin kerina anak-anak i tengah-tengah jabu. Uga kam orang tua kami Saitun pe, i bas ulang tahun Saitun pe-29-ken i bas tanggal 15 Agustus enda, banci tetap jadi orang tua si ncidahken kualitas kinitekenndu sebagai anak-anak Dibata. Mereken usihen si mehuli nandangi kami kerina anakndu si nguda enda. Selamat ulang tahun man bandu kerina orang tua kami Saitun, sehat-sehat kam, panjang umurndu kerina, tetap banci jadi penggurun si mehuli nandangi kami anak-anakndu si nguda enda. Tuhan Yesus si masu-masu. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, katandu enggo idengkehken ialoken kami. Pasu-pasu kami, pasu-pasu katandu, Kesahnu si Badia si nampati kami i bas ngaloken makeken katandu. Ajari kami Tuhan, guna tetap ngasup nggeluh badia, janah tuhu-tuhu i bas keberadaan kami sekalak-sekalak ngasup kami ncidahken kehamaten kami nandangi orang tua kami, bage pe kalak si enggo metua si lit i sekelewet kami. Endam sura-sura kami Tuhan, Kam si mpegegehi mpengasup kami, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami man bandu. Amin.